Бзера шумаза телехопштва амчибжалак за нахтылач имя пысва за ихас шлымхара змазах тискорих шалы снагипш ихегях дырратырачы. Уахатпиха программачы хтылачы яццу по карантин. Агуатарат нуқараква урт рылцшаква апснапыза министр актпи хатыпой Беслан Джепуа иччавжарачы. Абар тигер тавжепшква ирацоп ашлымхара зышташа тема кофиқаз апсуа телехопшра аканалачы. Ацухтанпи аамҭа Аԥсны ишьақәгылаз акриминогентә ҭагылазаашьа инамаданы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитрий Дбар ҳтәыла ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟаиҵеит. Обращаюсь ко всем гражданам Республики Абхазия, независимо от социальной, политической и фамильной принадлежности, не дестабилизировать ситуацию в стране, не препятствовать законным действиям правоохранительных органов, что может привести к необратимым процессам. Не забывайте об ответственности за сохранение правопорядка. Все вопросы должны решаться цивилизованно и в строгом соответствии с законом. По факту имевшего место вечером 29 мая инцидента в селе Нижняя Шера, подозреваемый в производстве выстрелов в сторону дома первого президента, задержан. Однако очевидцы не сотрудничают с правоохранительной системой, тем самым не содействуют процессу дознания. На сегодняшний день личный состав всех подразделений силовых структур Республики Абхазия поднят по тревоге и готов в любое время пресечь неправомерные действия и обеспечить общественный правопорядок. Ситуация в стране находится под контролем. Всех виновных в совершенных преступлениях лиц ждет неотвратимость наказания, и у нас хватит сил и средств для того, чтобы обеспечить строгое соблюдение закона. Иаҳхысыз амчыбжьазы Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа инапы аҵаҩит ауааԥсыра акоронавирус ҿкыра ацәыхьчара иазку иалкаа ус нагӡатәқәак рҿҳәара ацҵаразы адҵа. Уи инақәыршәаны рашәарамза жәохәынӡа ишарку иаанхоит Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа. Азин ыҟаӡам аекскурсиатә туристтә ныҟәарақәа рымҩаԥгара, акультуратә массатә усмҩаԥгатәқәа разгәаҭара. Иара убас аспорт залқәеи спа-салонқәеи русура аанкылоуп. Иаанкылоуп убасгьы ахәыҷтәы школ-қәранӡатәи аусҳәарҭақәа русура. Аҭирҭақәеи азеиԥшкрыфарҭақәеи русура алыршоуп асанитартә епидемиологиатә маҵзура ишьақәнаргылаз аԥҟаррақәа инарықәыршәаны. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа ари аҩыза адҵа инапы аҵаҩит иаҳхысыз амчыбжьазы акоронавирус чымазара алармырҵәаразы имҩаԥысыз акоординациатә штаб аилатәара аӡбамҭа шьаҭас иҟаҵаны. Лаҵарамза ҩажәи абарзы аԥыза-министр Александр Анқәаб ихантәаҩрала имҩаԥгаз аилатәараҿы уи алахәылацәа атәыла аҩныҵҟа епидемиологиатә ҭагылазаашьазы адырра ҟарҵеит. Иахьазы акоронавирус чымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара агхара иаҿуп. Атәыла ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы иалагалаз аԥкрақәа ирыбзоураны аҭагылазаашьа аҭышәынтәаларахь ахы рхоит. Убри аҟынтә арҭ аусмҩаԥгатәқәа иҵегьы иқәцаракхоит. В целом, работа сделана большая и важная. И с помощью наших граждан, наши врачи достигли неплохих результатов. Но не держать режим границы, тот, который он есть, мы не можем. Если понадобится для безопасности дальнейшей, мы ужесточим этот режим. Но пока так. Когда появится первая возможность ввести послабление, мы это обязательно сделаем. Иаҳхысыз амчыбжьазы иацҵан ҳтәыла анагӡаратә мчы ашьақәыргылара. Лаҵарамза ҩажәибжьбарзы атәыла ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала афонд ҿыц ақалақь администрациа ахада инапынҵақәа рынагӡаҩыс дҟаҵоуп Ҭемыр Оҭырба. Иара убри аҽны атәыла ахада иусԥҟала астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩыс дҟаҵоуп Галус Трапизаниан. Убасгьы лаҵарамза ҩажәижәбарзы аҳәынҭқарра ахада инапы зҵеиҩыз аусԥҟала Очамчыра район ахада инапынҵақәа рынагӡаҩыс дҟаҵоуп Станислав Амычба.
Иаҳхысыз амчыбжьалагамҭаз Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа имҩаԥигеит ауааԥсыра рыдгылара. Атәыла ахада ишҟа ирхаз азҵаарақәа еиҳарак зызкыз асоциалтә проблемақәа рыӡбареи аспециалистцәа ҿарацәа усурҭатә ҭыԥла реиқәыршәареи акәын. Иара убас иҟан азеиԥшҵак змаз азҵаарақәа рзы имҩахыҵызгьы. Хаҭала урҭ асоциалтә усхки агәабзеирахьчареи ирыҵаркуан. Досу дыззадҵаалаз апроблемақәа рыӡбараҟны ацхыраара шыҟаиҵо ала ажәа риҭеит атәыла ахада. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҭыԥ ааникылеижьҭеи ари ауааԥсыра рыдкылара аганахьала атәылауаа раԥхьатәи рԥылароуп Аслан Бжьаниа изы. Лаҵарамза ижәи абарзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа аусутә еилацәажәара мҩаԥигеит ҩнызқьи жәибжь, ҩнызқьи зеиԥш шықәсқәа рзтәи Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы аинвестициатә программа аусмҩаԥгатәқәа рхыркәшара иазкны. Аха абраҟа иазгәаҭатәуп ишыҟоу ихыркәшам ҩнызқьи ҩажәа, ҩнызқьи ҩажәиҩба шықәсқәа рахь аинвестициатә программа ашҟа ииасуа обиектқәа. Аҳәынҭқарра Ахада еилыркаан аинвестициатә программа амҩаԥысшьа. Аслан Бжьаниа аилацәажәара иалахәыз азхьааирԥшит ари апрограмма анагӡара иадҳәало аҭакԥхықәра зду аусбарҭақәа, аинвестициатә программа анагӡара ахылаԥшра аҭара аус. Аҳәынҭқарра Ахада аусутә еилацәажәара иалахәыз анапынҵақәа риҭеит идыргыло ахыбрақәа рхаҭабзиара иахылаԥшразы, насгьы ианаамҭоу ахархәарахь рыҭара алыршазарц. Уважаемые коллеги, добрый день. Мы впервые собираемся в таком составе. Сегодня на повестке дня у нас вопрос, связанный с программой содействия социально-экономическому развитию Республики Абхазия, реализация инвестпрограммы. Наши граждане знают о том, что на протяжении многих лет Российская Федерация нам оказывает помощь. И очень важно, чтобы эта помощь доходила до адресатов должным образом. В связи с этим было принято решение собраться таким составом, проанализировать работу, которая была проведена в последнее время, посмотреть, как расставить акценты в будущем, с тем, чтобы наша работа была более эффективной и продуктивной. Иаҳхысыз амчыбжьаз убасгьы аԥыза-министр Александр Анқәаб аилацәажәара мҩаԥигеит Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра аинвалидцәа рфонд азҵаатәқәа ирызкны. Ари аиҿкаара аганахьала аибашьра ветеранцәа ирымоу агәынамӡарақәа ирзааҭгылан аилацәажәараҿы. Александр Анқәаб изыхәдо аусбарҭақәа рҿаԥхьа дҵаны иқәиргылеит афонд анормативтә зинтә базеи аинвалидцәа хәшәыла реиқәыршәареи рзы агәаҭарақәа рымҩаԥгара. Необходимо, стоит задача упорядочить процесс выдачи, обеспечения лекарственными препаратами инвалидов войны, оказать содействие фонду в организации работы эффективной, провести инвентаризацию задолженностей фонда перед медицинскими учреждениями как на территории Республики Абхазия, так и за пределами Республики Абхазия, разработать нормативно-правовую базу, которая бы регламентировала санаторно-курортное лечение инвалидов Отечественной войны, чтобы не было таких моментов, которые были выявлены контрольно-ревизионным управлением, когда одни и те же люди регулярно выезжают на санаторно-курортное лечение, а многие инвалиды Отечественной войны ни разу не находились на санаторно-курортном лечении. То же касается оказания материальной помощи. Имеют место факты, выявленные контрольно-ревизионным управлением, когда одним и тем же гражданам регулярно материальная помощь оказывается. Многие граждане такую помощь не получали. Необходимо вообще конкретизировать и нормативно урегулировать, кому необходимо и в каких случаях оказывать материальную помощь. Премьер-министрам дано поручение разработать проект распоряжения, который будет направлен на исключение нарушений в деятельности фонда и на упорядочение деятельности фонда. Лаҵарамза ҩажәижәба рзы шықәсаҵит иԥсҭазаара далҵижьҭеи Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь. Иара аҳәынҭқарра ахадараҿы дыҟан быжь шықәса инарзынаԥшуа. Сергеи Уасил-иԥа ихьӡ адҳәалоуп Урыстәыла аганахьала Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара. Аԥсны аҩбатәи ахада иҳәынҭқарратә усуразы иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь Аԥсны афырхаҵа-ҳәа ахьыӡ-ҳарак ихҵоуп. Ианашьоуп ахьӡ-аԥша орден актәи аҩаӡара. Аԥсни Урыстәылеи реиҩызареи русуицуреи арӷәӷәаразы ианашьоуп Урыстәыла аҳәынҭқарратә ҳамҭа афырхаҵаразы аорден. Лаҵарамза ҩажәижәба рзы Аԥсны аҩбатәи ахада анышә дахьамадоу иқыҭа гәакьа Џьгьарда дыргәаладыршәарц имҩахыҵит атәыла ахадара, ауаажәларра.
Амчибжьа хыркәшамҭаз Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб имҩаԥигеит аминистрцәа реилазаара инеицыху аилатәара. Уи аҟны тема хаданы иқәгыланы иааиуа акурорттә сезон аҭагылазаашьа. Аиԥылараҿы излацәажәоз азҵаарақәа иреиуоуп акоронавирус аламырҵәаразы иалагалаз аԥкрақәа ирыхҟьаны анаплакыҩцәа ирызцәырҵыз афинанстә уадаҩрақәа, ашәахтәқәеи аренда ахәԥсашәареи ирыдҳәалоу азҵаарақәа, ашәарҭадара аԥҵара уҳәа убас егьырҭгьы. Азҭагылоу аамҭазы Аԥсны ауааԥсыра зегь зыргәамҵуа зҵаараны иҟоуп Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа анаарҭхо. Аԥсны акоронавирус аламырҵәаразы иалагалаз аԥкрақәа, ауаа ирызцәырнагеит афинанстә уадаҩрақәа, еиҳарак уи ирныԥшуеит анаплакыҩцәа. Атуризм азы аԥсуа хеилак аиҳабы Анна Калиагина илҳәеит ари азҵаара иадҳәаланы ишымҩаԥгаз изныкымкәа аилатәарақәа, урҭ ирлыцәшәаны иалкаан еиҳа изааҭгылатәу, иҵарны иқәгылоу азҵаарақәа, ашәахтә ашәара, ашәарҭадара, аԥҵара, атуризм аусхк знапалакуа ауалафахәы Мы подняли два вопроса. Первый вопрос – это бремя финансовое, налогообложение, арендные платежи, а также те платежи, которые сейчас необходимо выплатить, и возвратные суммы. То есть там финансовые есть проблемы у бизнеса, у сектора туристического. И есть вопросы, связанные с безопасностью, прежде всего, наших жителей и безопасностью тех туристов, которые будут въезжать, когда все-таки откроется граница. Мы надеемся на то, что эпидемиологическая ситуация нам это позволит, и мы все-таки в этом году сезон состоится. Аԥыза-министр Александр Анқәаб излазгәеиҭаз коронавируса зҵаара ӡбахаанӡа Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аартра зҵаара алацәажәара макьаназы изаацәоуп. Уажәазы акарантин иадҳәалоу аԥкрақәа ирыцҵоуп рашәарамза жәохәынӡа. Иазгәаҭан иара убас асанитар-эпидемиологиатә ҭагылазаашьа макьаназы ишҭышәынтәалам. Мы справились с 28 больными людьми, с 30, допустим, да? Сейчас остановилось, слава Богу, и мы знаем причины, почему остановилось. С этим мы справимся. Абхазское здравоохранение и все, кто помогает ему. Но когда эта цифра вырастет хотя бы в 15 раз, это будет большая проблема. А если она вырастет в 100 раз, это уже будет трагедия. Аиԥылараҿ иара убас ирлацәажәон Урыстәылатәи аколлегацәа иҟарҵаз ажәалагалақәа. Урҭ ируакуп аҳәаа, аԥсшьаҩцәа рахысра, аха уи аан амедицинатә гаԥса рыҭара. Агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа иажәақәа рыла аԥкрақәа рыцҵара уажәтәи аҭагылазаашьа уахәаԥшуазар ихымԥадатәиуп. Было принято решение о том, что все меры ограничительного характера должны быть продолжены в том режиме, в котором они были в соответствии с последним распоряжением, а именно границы остаются закрытыми, туристические и иные мероприятия должны быть запрещены, все массовые мероприятия, спортивные, культурные и так далее, все это запрещено, так же, как и работа школьных, дошкольных и высших учебных заведений. Если, вот я беру это в кавычки, мы откроем границу, и сюда придет турист, в том числе со скрытыми формами этой болезни. А что потом? У нас 2000 койко-мест в медицинских учреждениях. Там, если добавить 200 с лишним койко-мест в родильных домах, этого будет явно недостаточно для того, чтобы решать вопросы. У нас нет анестезиологов, у нас нет реаниматологов, у нас нет специалистов в таком количестве. Аилацәажәара иалахәыз иазгәарҭеит еилатәарак иалагӡаны азҵаарақәа рызегь рыӡбара шзалымшо, урҭ зегьы аусбарҭақәеи аминистррақәеи ауаажәлари еидгыланы етап-етапла ирызнеиларшаку. Лаҵанамзаҩ жәеик рзы Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьапуа дырҭааит Гәылрыԥшьи Ачамчыреи аус зуа ақыҭанхамҩатә обиектқәа рҭагылазаашьа агәаҭаразы. Имҩаԥгаз агәаҭарақәа рлыҵшәақәа рыла аԥыза-министр иҳаиҭаз аиҿцәажәараҿы иҟаиҵеит алкаақәа. Агәаҭаратә ныҟәарақәа шәыман араионқәа рахь, нас шәара шәаҭааит, иаҳдыруеит абри ашәышьҭаҵарҭа, уаҟа убри иара ахы инаркны хықәкыс иамаз нанагӡома ишԥаҟоу аҭагылазаашьа? Фышықәса раԥхьа аргылара ҳаналагоз убысҟан иамаз ахықәкы, убри акәын убри заҵәахырҭа база ҳасабала рыхьшәашәагаҭаны егьи анаҟаҵара абри анхаҩцәа иаадырхәо ақыҭанхамҩа иатәу аалыхқәа
وأثر الزحن يادرخو بريزجي نسبرا حندكار تسخر عرلا وحندكار أخير تيوام در خطوارين دل يجن يرتخوام هنيش ناعي الجارت الزحن هجاك الله وصادول الزحن وبيزا كسيما نس كتبوا عن سنيق وعلى كتن خمية على خيالت وزجوا بران بيتش وبريالي بكولرز بريالا نس أثيرا وتسخر الزحن خطف الزحن بس أكون خب كسيما نسوي رأي حقورشن زخين جريء أبو رستول كرسدارا كرايزيك ستافروبول بريح بخن تنحاقو بشخن تفتركورة تشوزينية خيو عايجي خيو يروس شورخ خيو وترتخرة تشوزينية خيو كارتوش نرجنا نسيعو بريس ويا درخو زيجي أبرتيس برت يجتسو رجلا كوي يجتسو بردوني كوي نرجلا ناخي شو قبتن بس يرتخويت ناس يرتخان زيجي وصدرولوت يرتي فصوفك أرزوت يحيش سمر شو الله تيرزحن أبريق نخكسيعز ناس خطا رجلوب ناس инвест программа ختصالة بريقلور بشي قول عاد خرته بري عشت زرتها الله عشت زرتها بري في 1 مليون أنزة بس يكوش نحوزر инвест программа عم بيزوج جال يرجلوب وهي أتصنع كويت يرا تريتوريال гектар بري يامو بيرا يختو كابانج نركنا ناس يختار قالوا يختو ناس لينيا كوجيا عن حلا يخنس سكولش وناس خوش كساوي كوجيك يتم حد فخران حا ناس أخي جزء حد كار وزكي ناس يروبري خبكوسيات نيجن أخي خويز لك واحد زلب يجوا وسبري وخبكوس يرمو يبقى خويز وس مكان ميبستم يزخو أمززكم مكان يلقى راح جوب ناس وا زنا مندرين باكستان زنا درش زنا يريد باكستان كتن خميالم تزجيز خالص ناس سكواد كخو عشت ترت خور خيدر خزرب خاب أخي جوسي عزي مكان يلقاني حمد زمحت شو بتسعره تحت ساويت ناس وس زوارو مدرش شكرهم يش عزاجي كتن خمي حنت كرنا بخياجن ينبع عنيو مكان يرمتيت سجيت سخرنا بلقاك وشدرا در شرب ساخد وبريان بيتزفيل كأنه حقي توب ناس يشختو زنيرة بري خبكوسي حمز أنزح نيرت بسوق خنزامو تسخر تخري تياح ترتويك وخد بيشكوك عزرب خد بيشرحوله روز جوزجي خبدود سكوكا أما جيم ناس تجوك يشوكو ما دزنوق وخشاع عزاجي ناس أوي خي مرخو رجلرك تشدد ناس تأخذ تسخر بريان بيجي مسرت السحن ينقل يعني خبرة بزيوب يختو عمو بامي وخوجك تسخر تأخذ بجيرك يزخيو بيرا بريان بي نسوي بري وفي عام تياكفي أزوب أخفي بزيك ورقلوب والناس يرى تأخذ تكنولوجيا وس يا استخلاقي نجن فيلم وترتخم ينشتت الناس وشتن داين قربي عزم زبان ذا تكنولوجيا عاد شخرية نورماتيف كوكامو تتخب تزدرو تكنولوج وبري عارف فيش قدو تكنولوجيا تتخب يرى أخذت تزدرو يشرخ فيش تو وبري عم بيدقو أنا جينا ساعنا بس حبيتوب بس ساعة يحبر عم بي بس بحتين وين سكولوب شتي وصوب مكان الزحن وسع خروج نحوزر يرى وبخرخار تسيا مازال وصل زون ويجوا كنت نسوي تشكيو حقيقي جم خبوس خابي جو بريد ساعنا ناس يشتن كنزل الحاجة وبري برنامج يعلن يتابع تفسير كوري تاحرة وبرت أفسير تراكوس نسيش باق وخلب شرمو ما يروح يتكرقن بيابخقة يرجوي توما أتسخر على رترة خم بدو بري برنامج يدرس برنامج كتن خم ويتبز يلقزنيو حزر ويفير متساو كراوزم زي حاجة ناس أتبريد سكوا جي راوس نبلغ كواز قطنيا عن دير بيربوت قاعد جيزي خا يرى أبريا شير كويتا حرحنا لجوز كي شير أنز جكتار جيبيش كسانز تحن أنا بعد كوني على رنيع إنه بري زوجي نبار بري حاجنز كي بشيف جكتار أنز أحسن ناس بري بوليتيكا بتختص كوي على زجيز وناس تجوب غنيستو مجيوم خبري الخير خلنا بوليتيكا براخي يجن يشجعوا ياشم ترمى تسرى ليبلانيزاتي حق تسويوا حروبري شير كويتا حوزة عمري كيكتار كني حنا كنا تسوتا يعز أجي كيكتار إني حنا جرت حرا يحبس التربي كتشير كورا كنا تسوا حامن دارين يتخكون ناس يحضروا يحبس أبس يدي كلوز يسناجي وتر عني عزوز ينخرط عني عزوز برتشير كورا كنا حاز جز
رساب خينرجون رسابها يا أحسن كوزا خيك بخزوب بخا بس بريام زيسكو خرقنا جين يونسكي جيبش وسرزحن يعني كل ذا بروجكت سبارا زوجي يعني كل يعني ز ماجك يشكو ساعة خدسو زي تحك بزوج أشكر رساترا أب سات فتراخو أجو أترك بخير تحو برت يتشرجت ناس يزبانزر خلب شريت يجي يرمز خوجختن سنة ناس يرو يلا جخن لط ناس بريامتي يتشرجن ناس يكبخ كزوب وبراند بزيجي كوب خدزوزر فيش كتير حني بروجكت بستوب وسوريا جوب خيا خورت بيوب أجرت رد حراسية على الناس أبني خجزة أب خكارة أب يخكاوب أجر كافجوب زيجريلا زخ سكواجن قاتنا زخ أب أخا نشوف بخ بلزة أب يخ بير خجزة أب وسام سر نخير بلزة أب أجاك أنا بس أنا بعد كل رخيمو زحن نخيب أخوي حراريات وخرت عشت تسرتي حرجوز وي متسر زاد يونسكي وخش طن زكوا تفخرتها سناجي بس يبصخ رويت أمزي ربجار وبعمري سبسق عن بشبوخ بنسك طن يرى عمري واشترى ويت حرا حويتز يرى بريا حمرخ ويجي حجمك خي نحجو لطسكون خسرت ورستول خادرخوا مجازين كون عناكم يا أخوات خيرتهم أبيجت فيه تبجيبي نيكم كي خادر خطب عن بي كونتراكت وعزن ويز كونتراكت كشزاعة حاجنس على كسندر جت في ستافروبولي عادك الكريمو زيجي كده نخمي سكوب زيجي حاليا حتى خو برودكتي كرت في الزنيرمو وبراند بي يرى أني شادر خوينا لكن يا جننا ناس راه لينيا كورجلون سرتيروك عزنات وخرت عشتتنو بس ناس خكوس يا عزعي وي سكانو قدناس حزقلس بياخ خوتشو خوتشلا حيخناس خوتشك أمشي خوتشكوب الشارك وخوتشك شارتشكي تخيا تقول زاش إقتصادي بيجي خرقنا أخانا سكتنا خميس شوز دروالا هيت فيرا شو على نبسني حبري خي خقولو تعرض جدل يزني سيركويتوب جدل أبري زارة برا عزنير نسك أخي كل صيد. بدونيزي قلنا يقونس أشكتش مزريخ أنا أفكر كورات شوبا وابصر نس أكتن خامي حنس أشتخ تخوب أدقل تخوب أحد كار أقرأ ويتوما وسنس شركرش نبيه نوما مكان سحن ما مزرقي أبخي قبل بلانكو. وجونا سري خيتقول ذا شيء كم زرها تشكي تسوي خرقنا نسكت خيجي توا زيجي قرمت تسقر زيت يا درخي تحو واخو بشتبوس زب خيار متزي حنا كرز وبيت حيا عاد نسوي وي در روترك وردقل كورت وقت خم بدا كم زر على رجع عم نرجع خ عادقل جتسكو خرط له عندك وعزوي كنا جت سبري يكون موسخ نعمل حكوت حبري بس يكنا ويزا جيتاج حق عم مكانه أخي جوسي عزقي كنت أخي يجي جزرة صوب بوس أبري دقيقة تجوز عشان خرقنا ناس أوسر نعم ولا دشك نعم عام تيوتي كنت خنيتي أبري عمري يحي يزمن شلخ الناس يتشغل ويوتر ويدقل كوسر دولار أخا كسيو يرى تجوز عشان شو الله ناس يخبريه برنامج قادسنا بارادوز كزوجنا جينا عم كنت تسبخذا أبرج حلا جبشرة سيازجرس تخوب باش بسرابخ أترى كتن كميلة كوتسنية حدث نبلكز نبادكو ورا الخجبالة تان براح نتكرر عن تسخرة خوجك ده حيدا بس يستخوب بأسترت نبلك خوجي استعد في سريدة شيء بعتات في ندقلن أسزبال شخطو بتيجي تبتنا برا بسنية حتير بيبشخ نس أدقل يحبر عن بينلو نبلر كن يخا وكن نبلك جبشقة سيق وحزر جبشقة أو زر جبش وبينبلك وصل يجوب بسناق زمان تزجي يناقرنا البرودكتي والتير بيبش تقول زي شلمو بنسي سنكم بينتم بنسي خطبزيرة بزيو بشوخ يقرأ على ووسزوا دقلان ورالخ وتعشم تسر رد جبريا سيزون نوعين شو بس واد قلنا والله فكروا جو بس بريزن بخو يتخو أبخذ زينا لقول ناس خوش نسكي نركنا مليون عن زي خطو يجوا زي بشوي أخا كتر سبخذ برديس فكوي بنا بلقا شخصية حزاء أزر سكوان قلت أوه خوشيك رخي ياخر بيبش بركار بيبش كزحني شاو بس أبراخي خرخرتها يوب حبريز أبري آخر قعلان زي ناس تفاعل رعنا برنامج عينن وشارك قعلان خنزامو يرى يحمل شارع ينزق بيحمل شارع بيك خير خن أني وجو
جوخ مليون كتن خامية رجال زحن بيجيت زوجي جانا نقوسي عزم نصير بيجيت سنبياش كسنيش نجي بيجيت عن تسخرا تشكالي على زقب تشكالي زنيو زقب يعني عن بينا سفارق وكزوجين نيسن تخوب خم بدا عيش تفيرك بارتنر تسخرا حزتو حد قولو ورت يرى يارخ تردروت يشارخ تردروت تسخرا ناس مال زمو او بورترا خالر خنجين يرتخوت عزر وبرزق حخرق نعيش تفيرك وابريغانا خلا بس حزنيت حتى خوب اجي عيب بيك تاع ناس كندغ يترقلز عسخ شقة وبريك خوش كوس عرب خنا سوي كيفي بشيني جيزي بش كوس رزحن يعرقد برود من يبري عسخ يرد سكن بتلقى كوا شخطوي تبتني عزو برود من خار قلر عامز دقيمز ناس حقويش تاز ناس بري اختص كوريشتك خوش كوس عرب خيدر قل كندغ كتعن ناس خبرة بزي يريكنا قلت خبرة واقع خبا كامو بعد شخر تمام مجيم ناس خوجيك خوي وياشا كورتو برخطة بزيو بيخكاو بيعز بزيني عزوب خبريك بريز توري خامو يدرقلت يعرزيد حرا خكوسي حما زب قبل نسار يزرقلوز جرمز بريا بسني مجزم شخمزة عزري شو وابسرة كنت قوان يجيب شاي بشني زبنزر акустол, фохусто, хафелусто, усуп. Era интересы змора цвю пачарины дыркна брыксма царок зимечо чарги чуп избзин. А при хила аказывается проблемы сероз я дрых ацха продукция гартарамадзим. Уера хочет проблемы кокаму на сари карантин нукус гхкуб хипхизоп нас ацха ха хагара нагин era хатвазин процвиня мазароб карантин процвиня мазароб уизига хунткара хахи хгарц аневсен дер я дрых зиги дерqan яхун бра завода айнаган خربشني عزنا شقطي بس ورستولا أجمعي كلجنا بس عتيرزحن حرا تقطن بيام تزحن حادث خاص بالو مع يا حرخو اليوم نركزجي تلقى بسبب عن رستولا نقص من تزنجي عين سكنة سخين جاك بتبقى عن ركوز أخراخ وبريا تلقى بس عن هذا واحد شجر يرى بيوم بعدنا يرى بريا يموت عاد شبريا عن بري نسوبري برجي شتوس شيء ميز خز نسوشتي يلاحق وحلقت نس أمزز كان جينخ ورت بخطب أو عيا درخ رزق آخن زواد قلب عزو قلب زيجل يكشوب يدتخب ويد يتخب بعزارو بيزة ويبري خيجنا حنتكار خخية جرب أثيرة تجرا عيش شوية وكأننا سياق بيزة سجلشين وكحمو ورستوله حرة حبجرة تونك أخيتنا جيرد وزبشنا وس يلزم الزواد نعلة ترى ورستوله يدرو زرب برا زواد شاء يعني سيرتيفيكات أرزارة بيقارترب أبيزة أبس وتسخح كستاندرد عني عزنا وبس عيش شوية وبس يبرجر طب وبيزوم بيزة وسكو زمي بسوتي نينا أحسن سي من شاء الله خد بيزة خد وعير خد بريوب ترى خمس زادزو تسخرة راح نتكلم عن بيرتخزم ترى خطر خيا خد يجاتر تود يجا أرزود البرودكسيا قارترول يا أخي خوجي كام تاسيو بحاك وركوب خمس كزدي مع ترى زوم بشرة يا واحد راح برودكسيا رورب حرقني يادرخ رورب واخين بيعجن يربخ ردو قالر وبري عن بيبرتيس نسيت حوله كي أو خوي خوشة ويبسز لي قاشة عبريوب حد كارجي زي بشوا Иеиуеиԥшмыз ахҭысқәа рыла ибеиаз амчыбжь ҳаркәшеит. Иалаҳкааз ажәабжьқәа ҳарзааҭгылан ишәзеиҭаҳҳәеит. Ҳара иҟаҳҵеит ҳхатәы лкаақәа. Абзеиараз иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа.